Sebr ko-yũud sɛ ne kaska dãmba tɩ woto ne tʋʋmd noor ninga Burkina Faso sẽn geta sã ne nenga sɛbã malgre ad b tẽngame n tɩg n pake sã ne b ro paale sã ne kaskad soolmã pʋg wotone la tʋʋmdã na tõog n tɩg n yɩ bɛɛ la vẽelse wa n tɩg yãname tɩ ya député rãmbã taoor soaba a Usman Bugma bãmb n tõog n tɩg n yãlse tɩ tʋʋmdã tõog n tɩg n pake gomdã tos na n dɩk n tɩg n paas yãmba na tɩ wulgame tɩ wãnda yaa kom-bi-biiba sẽn zẽk n wa tɩg n teege bãmb pisi sẽn yib n base sã n ne b tẽmse yõ-koglo kaalmã yella n pabge sã n ne losrem sẽn kẽede bãngr wɛɛngẽ koobo n paase sã ne gʋʋlgo la woto yaa b sẽn boonde tɩ Centre professionnel des métiers émergents bãngr noomã bãmba tõog n dɩk sã ne losrmã n taase sã ne nimbãmbã rãmba vẽelemã la wɛgsga wat n tɩ yã wakat bilfu pʋgẽ sãn-bisi tɩ tõog n tɩg n bãng n yɩɩda. Tru TV la Wat FM kelgdba la getba tõnd pʋsa yãmb fãa gilli y waoongo sã ne rara kiba yaa tõnd sẽn na n dɩke n le pʋɩ ne yãmba ya boto tɩ tɩg n togs yãmba tɩ sã n tɩg n tiki tɩ n tũudi ne yʋʋmde yilg n tɩg n sogemde tɩ b tõog n dɩke raare na n tẽege sã n ne n nenga sɛba a yelle ad Burkina Faso rãmba ad ba me tõogame tɩ lagme n kẽ sã n ne raara sẽn tõog n tɩg n yɩ bõn-bĩngã cuugu a rasem 113 yʋʋm tʋsa yɩ la 44. Ya boto tɩ sã n ne kaska dãmba ad yɩɩd sɛɛme ne nenga sebra a malgr wotone tɩ na tɩg n yãname tɩ sã n ne Burkina Faso tʋʋmd noor ninga sẽn geta sã n ne sɛba nenga malgre b tõogame n tɩg n pake sã n ne b zak paale kaskad soolmã pʋga ad wa n tɩg n yaa Burkina Faso député rãmbã taoor soaba Usman Bugma bãmb tõogame n tɩg n lagme sã n ne bõn-bĩngã cuugu a rasem pisi yʋʋm tʋsa yɩ la 44 tɩ b na tõoge n tɩg n pak zaka ra tɛɛ n na tõog n dee nin-buiidã sõngba tɩ b pabge sã n ne nenga sɛba wala sẽn segra d kẽnge t'a Serge Basole bãmb tõogame n tɩg n yãls beene vẽelmã yaa wakat n ka. D neeme tɩ d sasa wa yaa kãnkẽ wʋsgo insécurité wã yĩnga kɩtame tɩ nin-buiid wʋsg zoetame n bas b zagse b sẽn zoet n bas b zagsame b basda b rogem sɛba b basda b nees sɛba b sẽn yit zĩig ninga wã n lebg masã n pa le tar b neng sebr ye tɩ yãmb meng tɩ woto lebg yaa zu-loe kẽengse n le paasde tɩ ministère de la Sécurité wã n tõnd ne Office national d'identification tɩ b wa zĩnd kaane n na n gese b na n maana wãn wãna n na yɩl n sõnge tɩ nin-bãmbã lebg n le paam rogem sɛba n paam nees sɛba la b le gesme bɩ sã n doge bɩ b tõoge n dɩka ning bãmb me tʋʋmã zĩige t'a paam rogem sebre t'a sã n wa sekã n lebga nin-kãsenga bɩ b tõog n mang neng sebr n kõ bala d mim tɩ sã bũmba fãa sã n yaa sɛba sɛba wa tɩ yaa toogo tɩ b me rɩk noore n na n ges wala informatique tʋʋm wɛɛngẽ wã b sã n tõe n rɩk tʋʋm kãng saba n kẽes be me n sõngd nin-buiidã tɩ b tõe n paam b rogem sɛba b tõe n paam ne sɛb nana nana tɩ tõnd wa n na n keng b pelse n fɩlb la d wĩng b tɩ d sũur yaa noog wʋsgo tɩ bũmb fãa sẽn na n sõng nin-buiidã assemblée wã tõnd bee nin-buiidã yĩnga d pa tõe n pa poorẽ ye tɩ d yãag ministre de la Sécurité, ministre de la Défense n wa Banfora ka région de Cascada n wa lugl tʋʋm kẽeng kãnga. Tõnd waame na n wa tigs taab ka na n gom ne taab n gese tõnd na n maan to-to ninga tɩ Burkina bɛ rãmbã fãa paam neng sɛba wala yãmb mim tɩ neng sɛb sã n pa paame yaa bũmb wʋsg la pa tõe n maane wala tõnd n wa ka wã yaa yẽ yĩnga la yãmb yẽnd roog ning sẽn be mam pʋʋra yaa Kaskada Bãnfora a neng sɛba maaneg zĩig la tõnd wa pak rũndã wã ka la donc yaa sũ-noog wʋsg ne tõndo bala woto wã nebã pa na n le namsd wʋsgoe production wã pa na n maan bʋbo ye na n maanda Bãnfora ka. Yʋʋm 50 kɩdemdame yaa boto tɩ sã n ne Burkina Faso tʋʋmd noor ninga sẽn yaa pa sak kɛgd suli b sẽn bool kaane tɩ Confédération syndicale burkinabɛ tɩ b na tõog n lebg n zĩnd ne sulg n gese no-kẽnd nins fãa gill bãmb me sẽn tõog n dɩke yʋʋm 50 wã n tʋme sã n ne pa sak kɛgra a Burkina Faso wa a bee sã n ne neng bʋgo bʋɩ la b tõm n demse no-kẽnd bʋs la b tõog n dɩke lebg n tɩg n paase tʋʋmdã na tõoge n palem ne n tɩg n yɩɩd wotone b wilgame tɩ raaba yaa bãmb sẽn tõog n tʋme n yĩni tɩ sã n ne tʋʋmd noya pʋse bɩ tʋm-tʋmdba b tõog n kolg b sõma wotone tɩ raba fãa gilli tõog n wa tɩg n pabge sã n ne pidsgu a Burema Amadu bãmb tõogame n tɩg n yãls beene d kẽnge tɩ vẽelemã yaa ka. Yã meng miime tɩ tʋm-tʋmdb sã n tʋmdẽ tɩ zu-loe ka tõe n ka yã ye yaa rẽ n kɩte tɩ tʋm-tʋmdbã maan syndicat syndicat rãmbã wa wa Burkina la CSB wa yãmb sẽn ne wã a yaa Burkina syndicat bala yaa Burkina kamba n kẽng n tɩ karem nasaar tẽngã n kẽng n tɩ karem université bɛda bãmb n lugl CSB b lugda rɩ wakatame b ra ratame dɩka tɩ tõnd da zoe n dɩka tɩ indépendance. La mikame tɩ ay indépendant kãng ra ka indépendant sõng ye. Bãmb da na n yɩ to-to tɩ tõnd dɩkd indépendant, tõnd soogd menga, la soogd tẽngã logo n tõog tɩ tõnd tẽngã kẽng taoore. Yaa bãmb n zĩnig CSB. CSB paama namsg wʋsgo, zu-loees wʋsgo, yõgame, pagame, rigame. Entre temps menga b rɩka sebr sɛ MRPN wakate yetɩ CSB ka tog n le zĩnd ye. Tõnd n dat bũ ninga yaa démocratie wa tõnd tẽngã, la ka démocratie wa n yaa ned fãa yik n tʋra tɩ a wota wa vote, t'a vot n sa bɩ ned fãa re n suye, ka woto ye. Nebã tog n yãka b n dat b rãmba tɩ ka tũ ne wakɩr, ka tũ ne baa fɩ. Wala tɩ rend na n kɩte tɩ ned ning ka tõe yãmb yãka yetame t'a loog ka woto tɩ tõnd tõog n soog laoga n soogd menga, tɩ ned fãa bãng t'a n tʋmda ka ned a to yĩnga, yaa meng yĩnga, yaa Burkina yĩnga. CSB yɩ pipi n yeel neba terrorisme wa sɩng n yeel tʋm-tʋmdba tɩ ha yã wa yelle d lagem taaba. La rẽ wakat b ra tʋʋda tõnd wa, b ra yetame tɩ b raa tõnd wa. Bõe la b ka yel tõndo n tar n dũnna ned fãa neeme tɩ da n ka lagem taaba, sã n ka gat taab nugu, yã wa yaa zu-loe kaasem ne tõndo. La tõnd denga taoor n tog wa, tõnd dengame gom tɩ ned baa yera ka gom, ned baa ye toora ka ye wa. Non, tõnd n tar bũ ning n na n togs nebã fãa yaa bãng tɩ yɛd modg tɩ laafɩ wa Burkina. Laafɩ sã n wa Burkina, bɩ tõog lagem taaba tɩ ned baa yera wẽga to ye. Ita bobo jila so n tɩg n wulg yãmba tɩ sã ne kã Wezẽ Kulbali ad b tõogame n yiisi sã ne b karen-biisi sẽn tõog n dee bãngre tɩ korengã tõog n wa tɩg n sɛ tɩ b yiisba na n wulg tɩ b temmame sõmbe n tõng n tɩg n yãage sã n ne b tʋmd n taasa zablengã b pʋg wotone. La sã n ne promotion karab sẽn bulgd tɩ a vʋk 15 soaba, b wulgame t'a tika tẽebo. A Béranger Zambelongo. Burkina Faso sodaasã sõora yaa bũmb sẽn paasde sã n ne zãndarem dãmbã sẽn kẽes b toogo b bãngrã bɩsg pʋgẽ wã, a vʋ 15 n soaba b tõogame n yi. Yaa kã Wezẽ Kulibali sẽn be Bobdi la so la neb tusri la 145 tɩ b sʋk beendre kom-pugl yaa bãmb 40 n tõog n kẽes b toogo n dɩk wakata botonde n zãms sã n ne zãndaremda tʋʋmde sodaarendã, sodaas sẽn sõm n tʋm to-to ninga la sodaas sẽn sõm n maan bũmb ninga n kõ tẽngã. Yʋʋmã yiib tõre la b sẽn dɩk n paam zãmsgã botona bũmb sẽn na n yɩ sabaab n kɩte tɩ nin-bãmbã sẽn sogl tɩ bɩ botonrã na n kẽes b toog n leb n paase tɩ b tõoge n zabe ne nin-wẽnsã sẽn be tõnd tẽmsã pʋsẽ wã. A Quadri Natama bãmb zãmsga koes n wilgi tɩ nin-bãmbã sẽn paam zãmsgã a liis-liis ka be tɩ pa tar pãna n tõoge tɩ tʋʋm ninsã b sẽn na n kõba sẽn kẽnd ne koglgã wɛɛngẽ b na tõog n tʋme. A général de brigade pẽgd noomã zagre bãmb n yɩ ba yãkdgã bãmb pa mongẽ tɩ na n zẽk koeese n keng nin-bãmba pelse b sõora sẽn yaa bãmb 145 tɩ b sẽn sõm n tʋm tʋʋm ninsi n tõoge n kogl Burkina Faso sẽn wa n tʋg n bee zĩig ning fãa gill kɛpe. B leb n le wilgame tɩ b ratame tɩ nin-bãmba tõog n sog taaba tʋʋmdã pʋgẽ n wʋm taab n tʋme tẽngã yidgr yĩnga. Yʋʋm 93 botonre École des sous-officiers de la Gendarmerie nationale yaa sẽn na n ta võos bãmb 193 la b tõog n maan botonre hal tɩ wakat fãa gill kɛp ragenda yaa yʋʋmda yembre la b rɩkd n paamd b zãmsgã. La sẽn sɩng ne yʋʋm 170 yaa sẽn looge la b tõog n leb n le wa ne zãmsgo yʋʋmã yiib pʋgẽ tɩ nika fãa na n tõog n bãng pãnda la gĩsa sẽn kẽnd ne zãndaremda tʋʋm wɛɛngẽ. Ar wãnda yaa bãngr loosrem la b sẽn dɩk tɩg n taase sã n ne kom-bi-biiba sẽn zẽk wa tɩg n teege bãmb pisi la kom-bi-bi bãmba tõogame tɩg n yi sã ne zĩs ninsã yõ-kogl kaalmã sẽn ka be tɩ tõog lebg n wa tɩg n kẽ sã n ne galem tẽmsã a pʋs wotone. Yaa botone tɩ sã n tɩg n tik n boole karen-zaka b sẽn boonde tɩ Centre professionnel de métier émergent. Bãngr noomã bãmb tõog n dɩk sadro n na n dɩk bãngr buud tɔ-tɔ fãa gilli sẽn kẽede koobã wɛɛngẽ n paas gʋlgã wɛɛngẽ n taase sã n ne nin-bãmbã sẽn na yĩnd tɩ tõoge n lebg n yõgem la b tong b vɩɩmã wala sẽn n segde. Y tʋmd n taaga a yaa sẽnta sawadgo bãmb n tõog n tɩg n zĩnd beene d kẽng tɩ vẽelemã yaa kaane. Tõnd paama rãntre yaa pd rãmb pisi n na n kẽ tʋʋm pʋgẽ, kooba la gʋʋlgã pʋga, tɩ la b na n zĩnda ka kiuga tãabo. La b sã n wa na n yi ka neb sẽn na n yi fe n dee bãngrã n yi ye. B sã n yi, tõnd na n teel-b lame, tõnd na n teel-b lame tɩ yãmb miime tɩ sẽn zems wogdgo ne kõn-tʋgdmã wã ne kub ne kom-bisre. Tõnd tara 50 hectare n na n ning a disposition tɩ nin-bãmba n na n kẽngame n ka tar b zĩisã. Tõnd na n tɩ kõb la zĩisã be tɩ b ko, b ko n paam tɩ tõnd me paame wilga la ned ninga me dat n na n leba localité n tõog n na n leba localité tɩ sã n mikame tɩ yaa soaba raaba la yẽ, tõnd na n accompagner lame tɩ soaba tɩ installé. La mikame. Tɩ pd rãmbã sẽn be zak-kãngã pʋgã, tõnd dɩka engagement ka kiiga tãabã bale, kiiga tãabã loogr pʋgã, tõnd na n accompagner lame n tɩg n na n tãag b jusqu'à b réussite. Tõnd koɛɛg nebã, tõnd pʋʋsdb la barka yaa m yãk ning b n tõog n maana sɛba. Woto buud sã n be be, tõnd me sẽn déplace n wa wame da ning sũurã me sã n sãame sẽn paam woto buud me da ninga sikd fo me sũurã tɩ fo me tõe n zĩnd kɔa tɩ yam woog me be be. Tõnd karengã poore, tõnd bõodame tɩ tõnd sã n wa seke tõnd maand formation n sa bad wa n pa tõog n kuli tɩ tõog n ket n be kame. Tõnd me neb ning sẽn pa paam formation bɩ tõnd me tõog n tog n zãms bãmba me bilf bilfu tɩ bãmba me bãnge tɩ Wẽnnaam me sã n kõt so tɩ tõog n le leb yɩrã yaa bɩ tõog n form ne wʋsg me n paase. Bɩ tɩ gome sã n ne yĩ wɩsgrã zĩigẽ tɩ sã n ne wet-tabdba sẽn na n tabe tɩ n gilg sã n ne Burkina Faso tɩ boone tɩ Tour du Faso wa ad b tõogame n zĩndi n siglgi sã n ne b sula wa sẽn na n tõoge n sulg n gese sã n ne tʋʋm kada wotone. Ad wa n tɩ yaa ministr ninga sẽn geta sã n ne yĩ wɩsgrã yelle a rola sõmda bãmb n tõog n yãlse tɩ tʋʋmdã fãa gill na tõog n tɩg n yib nifẽ la yɩ bɛɛla la vẽelse. Yaa boto tɩ b kell n tɩg n wulgi tɩ sã n ne sula wa b sẽn tʋg n kamb kamga tɩ yaa bãmba piila a tãaba a ne ninga sẽn na tõog n wa tɩg n teela sã n ne zɩɩbã wotone. Yaa Iyas Amɛɛda Beere Wudugu bãmb n na n tõog n wa tɩg n zã zɩɩbã tɩ tõog n wa tɩg n sik wotone. A Béranger Zambelengb na sõngame tɩ tõog tɩg n wʋm n yɩɩda. Yaa vẽenega tɩ yaa neb nins sẽn sõm n loe b taoor n tõog n gese wid wa tabrã sẽn yaa Tour du Faso sẽn sõm n zĩnd Burkina Faso kande pagba la rapa b sẽbga b kalle sẽn na yɩl n tõog n paam remsg buud toor-toore tɩ sẽn denge tɩ Burkina Faso wid wa tabrã na n tõog n ta bɩ yɛla fãa soglge tɩ tõog n yɩ bɛɛl la vẽense. Tʋʋm ninga me b sẽn kõba tɩ b manga b sẽn na n maanega t'a tõog n yɩ bɛɛl la vẽensame yaa tʋʋm kãsenga hal t'a rola n sõmda menga pa tõe n kɩɩs yel-kãng ye. La rẽ me b wilgame tɩ neb nins b sẽn yãk botonrã b rãmba na n tõoga tʋʋmda. A leb n le wilgame tɩ b a tɩ yʋʋm 323 sẽn looge wiid wã sã n tõog n tabame ad yaa sodaasã tẽn-gãan bãn-dãmba VDP rãmba sẽn sẽbg b kalle sẽn na yɩl n tõoge n koglg goabg la rɩteng fãa gill kɛpɩ la bãmb sẽn sɩd tõoga. Rẽ yĩnga ad pẽk bee neba. Wilgame tɩ neb nins b sẽn zĩnig botonrã ad b ning ba sẽn na n ta wala bʋg bãmb piila a tãab pʋgẽ. A Yãs Amede Bere Wudgu bãmb sẽn yaa fédération ninga sẽn geta wiid wa tabr yelle botondr taoor soaba bãmb n be soglgã pʋgẽ taoore. Yaa tɩ bãng tɩ yaa naoor 95 soab botondre Burkina Faso sẽn leb n le rate n viglg sã ne wiid wa tabr botondre baa tɩ yõkoogl kaal n beeme tɩ b tẽbda n dat n na n fãag a Burkina Faso. Rẽ yĩnga ad ministrã wilgda sã n ne neb ninsã fãa sẽn sõm n yɩ pak n taasã tɩ b ra maan rabeem ye tɩ neb beem bala n na n ges koglgã yelle. Tẽeg tɩ na n tẽ yã tɩ wiid wa tabrã sẽn be Burkina Faso kandra b sẽn boond tɩ Tour du Faso a võk 65 soaba a na n sɩnga sã n ne octobre kiugrã sẽn 15 n na n tʋg t'a novembre kiugrã rasmã a tãabo yʋʋm 314 boto. La a võk 64 sẽn taba ned ning sẽn tõog n paama mayo zonna sẽn kẽer ne wiid wa tabrã pʋgẽ wã yaa Burkinbila a Paul Domo. Ina wurgame tɩg n kẽ sã ne kiba koeesa a pʋse tõnd me sẽn tõoge n vɛɛs na n dɩk n tʋg n pʋ ne yãmba. Y na n tasa yãmba kiba kada wotone tɩ wãnda yaa ministɛr ninga sẽn geta a karen-bi-bãansã école la a yelle a koees kada sẽn wa n tõog n tɩg n yi tɩ ministère de l'enseignement de base bãmb sẽn tõog n yiisi n taasre sã ne Burkinbe wã fãa gilli sẽn tɩg n yɩɩda école la a taoor dãmba b sẽn boone tɩ école privé n paas centre d'éveil d'éducation préscolaire rãmba privé wa la b sẽn taasr wotone wã tɩ b wa n tɩg n sulg n gesame tɩ sã n ne sẽn tũud ne yʋʋm 314 n tall n tɩg n tã yʋʋm 315 wã korenga yikr wotone wã ada yaa ba badem badem yaa woto tɩ b kell n kẽng taoor n tɩg n wulgi tɩ sã n ne yʋʋm 314 la yʋʋm 315 wã korenga a yikra wotone wã sẽn kẽed ne karen-saam dãmba b ra tõog n tɩg n tika lame t'a yaa septembre kiugu agsem 17 la sã n ne karen-biisã na tõog n lebg n yis sã n ne zulum yiibu n tõnge n kẽng n tɩg n kẽ sã n ne karem-dotã pʋse a wat n tɩg n yaa octobre kiugu agasem pipi yʋʋm 314. Bũmb kãngã sẽn tõog n tɩg n yɩ wotone a wulgame tɩ yaa sẽn togs yãmba tɩ korengã yikra tõog n tɩg n yɩ ba badem badem wotone yaa b tɩ b lebg n tẽerẽ sã n ne karem-dono bãmba fãa gilli tɩ b tõog n lebg n tũ sã n ne noorã zug wotone n tɩg n tiki koɛɛs ninsã bãmba sẽn tõog n tɩg n deglge sẽn kẽede ne korenga a yikra b kell n tɩg n wulga n bala tɩ neb ninsã fãa gilli sẽn kãna wa tõog n tɩg n tũ sã n ne noor ninga bãmba sẽn tõog n tɩg n deglga ad sɩbgre na n tõoge n tɩg n zomg sã n ne nibãmba rãmbã zutu. I ket n kẽngra taoore tɩ na tɩg n baasa kiba yaa ne yĩn-wɩsgrã koeese la kãna kẽng yĩn-wɩsgrã koeese tɩ woto na tall yãmba tɩ tɩg n kẽ sã ne Gãna a soolmã a pʋgẽ wotone ad Gãna soolmã pʋga koees ned sẽn wa n tog n tɩg n yit beene b tɩg n wulgame tɩ sẽn kẽede ne na baood mas sẽn zẽkd sẽn wat wotone wã tɩ na yʋʋm 334 yʋʋmda a neb nins fãa gidli sẽn da lagm n tɩg n doog b sɛba n dat tɩ vɛsg tõog wa tɩg n kẽ pʋgẽ tɩ wurg wa tɩg n kẽ sã ne wags n taara pʋgẽ wotone wã a sã ne sɛba tõog n tɩg n yiisame n tɩg n wulg bala tɩ yaa neba 103 sɛba la b sẽn tõog n tɩg n yãls woto tɩ b tõe n wa tɩg n kẽ sã ne wags n taara pʋgẽ wotone n kẽede ne na baoodmã sã ne Gãna a soolmã a pʋg wotone ad sɩngrã yaa sãn-biisi ad wa n tɩg n yaa sɛba 44 la b sẽn tõog n tɩg n deege n na n tõog n tɩg n kẽ sã ne Gãna naba yãkra a pʋgẽ wotone la sã ne sulla rãmba sẽn yaa vɛɛsg sulla bãmb sẽn tõog n tɩg n zĩnd wotone wã 101 sɛba la b sẽn tõog n tɩg n lamge sẽn wulgd tɩ pa tol n tug n tũ sã ne no-goalg ninga bãmb sẽn tõog n tɩg n gãlg wotone wã ye yaa koeese sẽn tõog n tɩg n yit Gãna sẽn kẽede ne élection wã sẽn wat n yaa na baoora la b sẽn na yãka Gãna naba sẽn na tõog n tɩg n yãka koesa la wotone. Isambisi True TV la wat FM kelgd bala get ba ya kala na nyalse sani irara kiba ya ina kelen kosam ti kelen pa kelgd zugu la jesu zugu sani True TV la wat FM pusa yamba.